Nyuaj siab ntau. Nyuj koom haum zoo na. Coj peb los saib cov nyuj na, cov nyuj phab ej na. No kuj yog ib tug nyuj zoo, zoo nraug cas thiab no na. Tus tswv npe hu Neej Vaj na. Tus no na, tus nyuj no thiab. Cov kub zoo xwb na, tus no npe, tus tswv nyuj npe hu Oom no na. Oom na, tus tswv nyuj na. Peb saib cov pem no thiab. Tus no loj na. Loj tiag tiag na tus no. Ib nyuag lwg me ntawm lub i thiab ne, mob li. Loj tiag tiag na. Tus tswv npe hu Tooj na, ho tus daj tus tswv npe hu Xab na. Tus nyuj zoo nraug xwb os, nyob ua zos kheb na. Nyuj na, koj tus zoo li kuv tus thiab sav yawg. Koj tus ej kawg. Nyob zoo, nyob zoo na. Saib nyuj sib nraus ua si na. Saib nyuj sib nraus ua si na. Saib nyuj nraus ua si na hmo no na. Cov nyob xeem no ces tus dub no yog tus loj tshaj plaws li na, yeej tsis muaj tus nraus li na. Twb yog me nyuam nyuj xwb tsis tau nraus, tsis tau nraus pes tsawg thiab. Cov nrau xyoo no na, kuv cav nyuj xyaum na. Zoo siab ob khub no na. Nrau si xwb na, tus no ces yog tus qhab mus xiam thiab qab dib na, tus no na qhab mus xiam thiab qab dib xwb na. Loj tiag tiag li tus no. Peb zos no ces tshuav tus no xwb ntag.